atu i le vasega o le autusitala, ia faapea foi le mamalu o le atunuu o lo o faafogafoga ma maimoa mai. Malo le lagi e mama ma le soifua maua. Ia o nisi foi o faamatalaga ma faasalalauga e tusa ai ma mea ua tutupu i lenei vaiaso. Ia ma e fiafia lava e faalauiloa atu o le taeao nei sa faatino ai se asiasiga e i matou o au ma Minisita o le Soifua Maloloina ma le Minisita o Aoaoga, ia faapea foi ia le mamalu o le tatou Komiti o Faalavelave Faafuasei e asia ai nisi o aoga ua faapea ona faasolo atu i ai ia tuiga mo le vasega o i latou e 17 tausaga agai i lalo i le 12 ia tausaga. Ma e sa mafai ona matou asia ia le aoga i Pesega, le Ekalesia Mamona, ia ona faaauau atu ai lea i aoga tulaga lua i le afioaga i Malie ma Afega. O le fesoasoani lenei o tui mo le vasega lea o le 12 i le 17 tausaga, o lo o fesoasoani mai ai le Malo o Niu Sila. Ma o le faamoemoe ina ia mafai foi ona ausia ia le tuiga mo lea vaega o le tatou atunuu. O le vaaiga mo le fanau lea, ia o lo o tilotilo i le va o le 27,000 i le 30,000 ia le fuainumera o lo o fia tuliloa mo le tatou tuiga lea mo le vaega e 12 tausaga i 17. E oo mai i le aso ua ova atu i le 8,000 ia le fanau ua mafai ona tui i le polokalame lea ua amata ona faagasolo. Ma e matauina e ono tapue gofie le fuainumera o lo o moomia mo le fanau aoga lea, ona o lea e mafai ona fesoasoani ma galulue faatasi le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le tatou Matagaluega o Aoga ina ia mafai ona faasolo ia le polokalame lenei e le gata mo aoga a le Malo, a o aoga uma lava a Ekalesia ma aoga tumaoti ina ia tuliloa ai ia le tatou faamoemoe lenei. Mo tagata matutua, o lea ua tatou ausia le 94% o le tui muamua, a ua 67% ia le tatou tui lona lua. Ma e avea foi lenei faasalalauga ma le faatalatalanoaga ia e faapena ona faamanatu ma uunaia ai pea ia lenei faamoemoe mo le tatou atunuu ina ia mautinoa le tatou malupuipuia uma. Ma o le vaaiga ia oo atu i le faaiuga o lenei tausaga, ua tatou ausia le fuainumera moomia o le puipuia atoa o le tatou atunuu. O atonu o lea foi sa maua i le vaiaso le la ma sa talanoaina ia se taulealea sa faanofoesea ma na sola ese mai. Ma ua ova i le 70 tagata ua mafai ona faapena ona faamaopoopo mai ma faanofoesea, ia ma matauina le tulaga o ni aafiaga e ono tulai mai. Ia, ma sa fai uma ia a latou suesuega, ma i le taimi nei e le o i ai se isi o faaalia ni tulaga ua aafia i le faamai. Ia, o le taulealea lava ia o lea foi o lo o faapena ona fai ma fai ona tests, ia, ma o lo o faatumauina pea lava le tulaga o la e malupuipuia i ona tui ua uma ona fai. O lenei mea ua tupu, ua manatu ia le tatou Komiti o lo o gafa ma faalavelave faafuasei, e ao lava ona vaavaai i le Tulafono, aemaise nisi o faasalaga e ao ona faatino i mea e tulai mai, pei foi o lenei taulealea ma le sola ese mai mai le nofoaga sa faanofoesea ai ona o puipuiga mo le atunuu. Ma e le o se mea mama le tulaga lea na tupu mai, ma o lo o silasila foi ia le Komiti i itu e ao ona faamalosia atili ai ia le puipuiga malu o nofoaga o lo o i ai o tatou tagata o lo o faapena ona faanofoesea. Ma e o lo o vaai i le taimi nei, ona o lea faatoa tupu lea o se tulaga faapea, po o fea o le vaega o Tulafono Faalavelave, o faalavelave e ao ona faatino ai nisi o faasalaga e tatau ona faatino. Tatou faamoemoe lava o femalagaaiga e avanoa i lenei vaitau, ma e sa taofia ia tatou femalagaaiga ma Amerika Samoa ona ua tulai mai foi se faaletonu i nisi o latou pasese na malaga mai i Hawaii. Ma e i le taimi lenei, o lea ua aumai ia se lipoti ua tea atu lena faafitauli, e le i ai se tulaga ua atagia mai ai le pepesi o le faamai, ia, ma ua atonu ua aoga ia ala ma puipuiga na saunia e le Malo i le tulai mai o le faamaonia o i latou ia pe toalua pe toatolu. Ma o lea la ua oo i se tulaga ua toe saogalemu ai ia Amerika Samoa, ma ua mafai ai foi ona toe faaauau ia tatou femalagaaiga i le malaga mai o i latou, ia, ma faapena foi le malaga atu o tatou i nei i Samoa. Ia, e pei ona sa amata ona malaga ai nisi o gasegase, sa fai ai se maliega i le va o Malo e lua, e mafai ona avatu nisi o tatou gasegase aemaise mo le faaaogaina o le faata, ona o lo o faaletonu ia le tatou faata i le tatou falemai. O le isi vasega ua amata ona matauina le moomia le malaga atu i Amerika Samoa e pei foi ona o atu ai ia tatou tagata faigaluega faavaitaimi i Niu Sila ma Ausetalia. O le vaega lea ua maua avanoa e galulue ai i faleia i Amerika Samoa. Ia, o se alaoa foi lea mo i latou, mo latou aiga, o avanoa faafaigaluega, ma o lea o le a mafai ona toe faaauau. Ma o le Aso Toonai nei, o le a faapena ona amata ai ona tatala ia lea avanoa. E 2 aso o le vaiaso e mafai ai ona faia ia femalagaaiga o Aso Tofi ma Aso Toonai. Ia, ma e talitonu o se laasaga lelei lea, ma aemaise mo le tatou va tuaoi ma Amerika Samoa. Ia, e se tasi lea o tatou paaga, e taua foi ia le tatou fesootai, ia, ma galulue faatasi i auala, ia, aemaise lava i le faatupulaia o le tamaoaiga e auala i fefaatauaiga, ia, ma le isi lava itu e masani ai tatou, ia, o le femalagaai i luga o faalavelave o tatou aiga. A o tatou talanoa pea i avanoa ua amata ona tatala mo femalagaaiga, o le aso ananafi na faapea ona faailoa ai e le Malo o Niu Sila ua talatala mai nisi vasega o tagata e mafai ona malaga atu i Niu Sila e aunoa ma le faanofoesea. Ma e manatua o lea sa avatu muamua ia se faasalalauga ua faapena le faiga ua fai mo tatou tagata faigaluega faavaitaimi, RSE workers. O lea ua mafai ona malaga atu latou ma ua amata ona malaga, ma e le toe moomia le faanofoesea pe quarantine i Niu Sila. O le vasega la lea ua tatala atu i ai ia avanoa o tagata e i ai o latou sitiseni po o latou nofomau, citizenship and residency, tagata o lo o i nei Samoa o sitiseni po o tagata o lo o i ai nofomau e mafai lea ua tatala mai le avanoa e toe malaga atu ai i Niu Sila. Ia, aemaise foi ia tatou gasegase o lo o faapena ona auina atu i Niu Sila i lalo o tatou polokalame o togafitiga, ma o lea foi vasega o le a le toe faanofoesea. Mo le vasega o tamaiti aoga po o avanoa faasikolasipi i Niu Sila, i le taimi nei e le o tatalaina, a o lo o i ai se faamoemoe e vaai le Malo o Niu Sila e a tatou aulia atu ia le amataga o le tausaga fou, ia e fua foi i taimi e tatala ai aoga, o le a faapena foi ona maua avanoa le malaga atu o lea vasega o tagata Samoa i Niu Sila e aunoa ma le faanofoesea. Ia pei o nai mataupu na i tulaga foi lea o lo o tatou nonofo ai nei i lalo poloaiga o faalavelave faafuasei, e mafai ona tatou talatala malie ai avanoa mo femalagaaiga. O lo o faapea lava ona i ai pea avanoa i le toe faafoi mai o nisi o tagata o le atunuu, aemaise foi i latou sa o atu i Niu Sila ma Ausetalia i lalo lava o polokalame nei o galuega faavaitaimi. O lea ua matauina i nisi o tatou faigamalaga e oo mai i lenei aso, o lo o faamoemoe foi e faaauau atu seia oo i le faaiuga o le tausaga, o lo o faapena ona i ai pea fuafuaga mo le toe faafoi mai o tatou tagata, ia aemaise lava mai Niu Sila ma Ausetalia. O lo o i ai foi le faamoemoe o tagata Samoa o lo o i Fiti, e fia faafoi mai i latou ae le i uma ia le tausaga o lo o faagasolo nei. O le fonotaga a le Kapeneta i le Aso Lulu, atonu o se tasi o vaega taua sa oo i ai le iloiloga a le tatou Kapeneta, ma o lo o savali foi lea i luga o anava a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i lafoga mo faifeau. Ma ua faapena ona tuu atu ia le faatonuga i le Minisita ma le Matagaluega o Lafoga ina ia amata loa ona toe faatalatalanoa lenei mataupu, ia aemaise foi le nofo a Ekalesia i le agaga lava sa aumai ai le anava a le tatou Vaega Faaupufai e aveesea ia lea lafoga mai luga o faifeau tausinuu. Ia, ona o se suiga o le a moomia, ia e ao lava ona tapa ia se finagalo ma faatalatalanoa foi ma Ekalesia i lenei mataupu taua. A o lo o tatou i ai pea i luga o le Matagaluega o Lafoga, o lo o i ai ia le tatou faiga fou lea e i ai e faamauina ai ia lafoga i luga o faatauga. O le Tax Invoice Monitoring System, ia po o le TIMS. Ia, o se suiga tele lea na amatalia mai i le paeaiga talu ai ma o lo o faaauau pea. Ia, ma o lea foi o lo o tuliloaina e le tatou faigamalo fou lea foi faiga e ao ai a tatou lafoga. Ma o se tasi o luitau o lo o feagai ma le aufaipisinisi i le faaaogaina o lea faiga fou ona e fai i luga o masini faaneionapo, o le gafataulimaina lea o lea ituaiga faiga e tatou pisinisi laiti. Ma o lea la ua tuuina atu ai foi ia le faatonuga a le Kapeneta i le Minisita ma le Matagaluega e iloilo lelei ia le atoatoa ma le lelei o lea foi faiga na ua amata, ia ae se i fai silasila foi i le gafataulimaina e a tatou pisinisi aemaise ia pisinisi laiti. I le tulaga foi lea po o fea o lo o taatia ai se fua, e le gata i tupe maua, ia a o tupe foi lea mama a pisinisi e fua i ai ia le ituaiga pisinisi e ao ona faamalosia ai le faaaogaina o lea foi faiga faaneia ona po e ao ai a tatou lafoga, a ia le avea foi ma mea e fai ma luitau pe fai ma nisi avega faaopoopo mo pisinisi laiti o lo o faapena ona tau atiae. Ia, e pei o nai faamatalaga na pupuu o lenei vaiaso, o le faamuamua lava i lenei vaitaimi, o le faamautinoa lea o le malupuipuia o le tatou atunuu mai le Koviti. Ma o lo o galulue pea ia le tatou Komiti i le puipuia lea o e o lo o malaga mai e tauala i a tatou polokalame o le faanofoesea o tatou tagata, ia faamautinoa le aloaia o aiaiga ua faapea ona faataatia mai e i latou e toe foi mai i le tatou atunuu. Ia, ma e o faatasi lava ia le puipuiga o le agai mai o tagata i totonu o le atunuu ma le puipuiga o tatou a tagatanuu e ala lea i le faagasologa o tatou tuiga. Ma ua maitaulia ua ausia se fuainumera lelei mo le tuiga muamua mo tagata matutua. Ia, ae faamanatu atu pea i le tatou atunuu o lo o fia maua pea le fuainumera e ao ona tatou maua mo le tui lona lua. Ou te manatu e faafaigofie ia le faagasologa o tui mo le fanau, aemaise i le galulue vavalalata o le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le Matagaluega o Aoga e tapue gofie ai ia lea foi vasega o le tatou atunuu o lo o faapena ona faasolo atu i ai le tatou polokalame o tuiga. Ia, manuia, pe i ai ni tatou fesili. Faafetai lau Afioga, ae fia tuliloa atu lava le mataupu lea ia tatou tui puipui. Ia, lea pei ua maua ua 94 ia le nisi o le tatou atunuu ua mafai ona faaoo atu ai le tui lea mo tagata matutua. A o le a se fuafuaga a le Faigamalo ia mafai ai ona close le gap lea ia mafai ona tui aofia uma isi vaega ia e le o mafai ona aofia i ai? Ia, o le faalauiloa ia, ia, aua e faalogologo atu foi ia faatalatalanoa foi lea pe ono fai se Tulafono foi lea e faamalosia ai. Ia, ou te manatu lava, e faigata lava ia le tulaga lea o le va foi lea o le moomia o le puipuia o le atunuu, ia, ma le mea foi lea o le aiatatau o le aiatatau a le tagata. Ma i le talatalanoa atu i le tatou Komiti, e maualuga lava le latou faamoemoe e foi lea o faalauiloa, o le faatalatalanoa, ia, o le isi lava auala lea ma le savavali o le aufaigaluega, ia o i tua i lo le mea foi lea o le fai o ni nofoaga i inei i le taulaga ma faamoemoe agai mai i ai le tatou atunuu, a ia momoli atu pea i nuu i tua ia le auaunaga ina ia faafaigofie ai mo tatou tagatanuu uma ona access ia tatou polokalame. Ou te manatu, a faapea ua tatou ausia le 94% o le tui muamua, ia, o le mea moni lava ia, ou te le iloa po o le a le mafuaaga tatau o le a le ausia ai ia le tui lona lua, ona o lea ua amatalia ia le fuafuaga lea. Ou te vaai atu i le faagasologa o tui o le Pfizer mo le vaega lea laiti e 12 ma le 17 e faigofie, ona e tapue gofie foi lea i faleaoga ia tatou tamaiti ia i tausaga ia. Ma a fua foi lea i le 8,000 ma ona tupu lea ua maua i le vaiaso muamua lenei, ia, e vaai atu e ono vave ona ausia ia le fuainumera lea e moomia mo le tatou vasega lea. Faafetai. Lau Afioga, lea ua faalauiloa mai foi i Niu Sila le tatala o le avanoa mo tatou tagata e faimalaga atu i Niu Sila. Ia, le tulaga lea, aemaise latou ia e i ai latou sitiseni e le faanofoesea ai. Ia, po o le a se silasila foi a le Malo e pei e toatele o le tatou atunuu e dual citizens, a, pe o le a ave le faatagaga e mafai ona faimalaga atu ai, a o le toe foi mai foi la, ia, po o le a se silasila a le Faigamalo i lea tulaga. Ia, aua o le o le talanoaga lea na fai ma Niu Sila, o le malaga atu. A. Ae mo tatou lava ia, o lea o lo o i ai uma ia tatou aiaiga ia e fai e, pui, e mautinoa ai le malupuipuia o tatou. Foi lea ia fai a latou tui e le i omai, a, ia faanofoesea pe a taunuu mai nei. Na o le pau lava le auala e mafai ona talatala ai le, a, le omai o tagata faafaigofie, a, o le tatou tui. A tatou ausia le fuainumera foi lea e iloa ai ua maua le, le puipuiga mo le atunuu atoa, ia o i ina la e faigofie ai ona tatala ia le, ia le malaga mai. Ae e le o taofia le malaga mai i le taimi lenei, aua o lea e, ae e i ai lava ia le faamuamua o i latou foi ia lea na o e galulue i fafo ona ua uma a latou taimi faigaluega ma e tatau ona toe faafoi mai. Ia, ae ia i le mea foi lava lea e te, o le a maua atu ia lau fesili, o le faafaigofie ona feoai atu ma feoai mai o le vaega lea e tailua a latou passports. Ia, o lea foi tatou te iloa le vaega lena. A, ma e, lea ua faafaigofie le o i o, ae a toe fia foi mai, ia, e alu foi lava i le laina o a tatou aiaiga ia ua faataatia. Faafetai lau Afioga. Manu lea ua tatou i le femalagaaiga, e le i, ou te iloa e le i afea i lau saunoaga po o lau folasaga, a o le, o le a se tulaga ua taatia ai le tatou vaalele i le taimi nei, aua o lea pei ua matau atu ua uma ia le time period lea sa faapea se i faatalanoa ai le mataupu. Faamolemole lau Afioga. Ia, o le mea foi lea, e le faapea ua uma le time period, o la foi ua faaopoopo le isi time. O la lava e fai ia suesuega ma sailiiliga a le komiti, le subcommittee a le Kapeneta. Talosaga mai foi ia le alii Minisita o lo o taulamua i lea foi mataupu. E i ai nai isi faamaumauga o la lava e moomia e latou e le i taunuu atu pe le i atoatoa foi ia le taunuu atu mo le latou foi auiliiliga. O le a la le umi lea ua toe tuu i ai faamolemole? O lea e alu tai vaiaso. Faafetai. Tatou malaga ia i le va ma Tutuila faamolemole lau Afioga, lea e amata nei i le Aso Toonai. O le faigamalaga lena mo tagata lautele po o le auvaega lea o le a amata ai o i latou ia maua galuega faavaitaimi, lea o le a amata i le Aso Toonai. A tagata lautele. O tagata lautele. Ai i luga foi lava o ni aiaiga foi lea masani, ae a o lea ua amata lava na ua na matuai taofi lava. Ina ua tupu ia le mea lea i Tutuila ua maua ia latou cases e tolu. Ia, e fai foi o latou ia i le puipuiga, ia a o tatou foi ia i le faaeteetega i le. Ia, ae ou te manatu e taua tele. Ia, foi lea o le isi ia tatou paaga lea, ia pei e mamao atu Niu Sila ma Ausetalia. Ae o se fesootaiga ona e vavalalata ma faigofie mo tatou, foi lea le vaai i ai. Ma e ou te iloa foi lea i lou tulaga faa-Minisita o le Va i Fafo, o le isi mea lea ua faaoo atu i le tatou Matagaluega, le tapena maeaea lelei o ni faiga faavae foi lea e tatou te galulue ai ma Amerika Samoa. Tele lava o tausaga foi lea, malaga atu, malaga mai, malaga atu, malaga mai. Ae le o taatia lelei lava ni a tatou faiga faavae foi lea e tusa ai ma le tatou galulue faatasi ma le faigamalo a Amerika Samoa. Malo lava. E nisi fesili? Tasi lava le fesili faamolemole. Ia, ou te iloa po o silafia e lau Afioga le tulaga faamavaega foi a se tasi o Komesina. Komesina o le vaega lea o le PSC, faamolemole lau Afioga pe mafai ona e saunoa i ai o lo o mai. Faafefea ona e silafia lena mea? Lau Afioga la ua alu i luga. Ia atonu, Confirm mai lau Afioga. Ioe, atonu o le a i ai lava se taimi e avatu ai se tala aloaia. Lau Afioga faamolemole lava, o le lui foi lea a le Taitai o le Itu Agai ananafi lau Afioga, po o le a se tali mai lau Afioga i faapea e support ai ia le cancer. A lena i lana saunoaga ananafi faapea o lana lui ina ia faafilemu pe afai e te lagolagoina pe e faailoa ai foi lou lagolago i lenei masina. Po o le a se tali mai a lau Afioga? Ia, o Oketopa lenei. Ia, o le aso lulu muamua o Oketopa, atonu na outou silasila i ai na piniki uma laei o le Kapeneta. Sa ou auai i se sauniga e tatala aloaia ai e le Cancer Society i lalo o le sponsorship a le ANZ ia le Pinktober. Ia, o nanei ou te auai ai i se aiga foi lea fundraising mo le kanesa, aemaise ia tamaitai. Ia, eseese lava auala e faatino ai le tatou lagolago. O le a se tala mai i tapenaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i Palota Laiti? Ia, o le vaiaso le la sa amata ai ona faagasolo ia le savalia o itumalo, lea na matou amata i Aleipata Itupa i Lalo. O taeao matou te Aana Alofi Nu.2 i o ia Lolomatauama. Ia, ona faapena lava lea ona faagasolosolo atu. O le tele lava o Aso Toonai ia e fua i ai ia savali nei. Ia, fua foi aua ne i afaina taimi faigaluega ma tulaga faapena. O lea e matau atu o lea ua amata ona faagasolo foi faalauiloa i lena ituvai o i le vaega e puipuia ai tatou tagata. O le a toe foi la i tua se faamatalaga i le taimi o le palota tele. Sa tuuaia la outou Vaega Faaupufai o faiga ia faafafo. Ua outou savalia ia nuu ma afioaga, ua faaaoga ai ia upega tafailagi ma fesootaiga faatekonolosi faalauiloa ai. Ia a lea ua matau atu i tatou palota laiti, ia lea ua tuutuulaau mamao foi le la itu e fia saili ia finagalo foi o itumalo. Sau silasila faataitai i mea nei o polokiki ma suiga o pei ni suiga tetele ia o le tau e aafia ai foi. Ia, ou te le iloa po o sau faamatalaga lena e fai mai ia au po o sau fesili. Ia, o le mea lava ia, e, ia matou lava ia sa taua ia matou le matou savalia o le atunuu. Ona o le auala lena e momoli ai le feau ma le mau foi lea e tusa ai ma le anava a le Vaega Faaupufai. Ia, aua pei sa matauina foi lea i faiga a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, ia o le tele lava o taimi foi lea sa pe potopoto pe poto mai foi lea i Mulinuu i le nofoaga tutotonu. Ia, po o foi lea autu i faasalalauga foi lea faalauaitele. Ia, ma le anava foi a le Vaega Faaupufai sa tauave e tautala galuega, ia, i le agaga foi lea faapea e le tau faia se faalauiloa, o lea lava e silasila le atunuu i luga o galuega. Ia, a o le mea moni lava ia, e le faapea foi lea o ni galuega na fai o ni tupe a latou, o le tupe a le Malo, o le galuega faale-Malo, ia, po o ai lava la le Malo, ia, o lena e faatinoa ia galuega. Ae pei o le, ia pei o le umi tele foi e, foi lea o lo o i ai le Vaega Faaupufai, ia pei ua le toe i ai se latou manatu foi lea i le mea lea sa feagai ma le faatuatua e momoli se mau. Ae foi lea o lea lava ua alu i luga o mea sa sau ai, ia faaauau ai lava foi lea i se tulaga. Ia, ae e pei e faapea mai o se mea fou lenei mea o le savalia o le atunuu. E le o se mea fou i le faa-Samoa le savali. Aua e fetaaloloai le atunuu po o a lava mataupu e faapena ona savavali. O le auala lena e fesootai ai tagata Samoa. Ia atonu foi o e ese foi le vaaiga i le taimi o lo o tumalo ai, ia ese foi le vaaiga i le taimi o lea ua solomuli atu i le la foi itu. Ia, manaia foi e feiloai ai latou ma le atunuu. Ae o mo matou lava ia, o lea foi lava e faaauau mo palota laiti ia le faalauiloa a le Vaega Faaupufai. Ia aemaise o le momoli o le foi lea lagolago mo matou sui tauva, mo avefua a le FAST foi lea, aua o le aoga lena. E le gata o le momoli atu o anava a le Vaega Faaupufai, ia ae matou te o atu e lagolago ia le matou sui. O lo o faapea mai ia le Taitai o le Itu Agai, e ono latou te mataituina le tou anava foi lea i le tufatufaina o le $1 miliona ona o le tulaga lea pei ua tilotilo mai i ai latou, e pei ua faapea se upu e laa fai lava na o sui o, na o afioaga o lo o tulai mai ai sui o le FAST. Ia atoa ai foi ma le tulaga foi lele ua tofi atu e le tou itu ia tagata e latou te taiulu le faatautaiga o le faasoasoaina ma le o le $1 miliona lea, atoa ai foi ma le 200 o le faiga faavae, 200,000. O le a se faamaninoga i lau Afioga o le tulaga e tusa ai o le tou anavatau? Ua lelei. E, o le tele ia o tala a le Itu Agai e fai i le mea lea. Pe na amata mai fai mai e pepelo. Faasolosolo mai i le fai mai e le tupu. Ia, atonu foi la na ua maua i ai le ituaiga tali, e le faamalosia, a le mananao ai pe le talitonuina, e leai se mea e afaina ai. O le fuafuaga lava ia mo itumalo uma e 51, ona o lea faatoa pale atu le faigamalo ua savali le tausaga faaletupe, ia ua manatu ai e fai muamua le 200,000 foi lea mo itumalo e tapenapena ai. Ma ou te manatu o se fuafuaga lelei, aemaise ona o se faiga fou lea. Ma o le mea mau foi lea, e tatou talanoa i le mea lea tou te fesili mai ai, ou te fai i le matou vaega, e lua lava mea mautinoa. O le mea mautinoa, o lea e i totonu o le anava a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua. O le isi mea mautinoa, e 200,000 e le i totonu o le e le i totonu o le budget. O le taimi nei la, o lea ua amata ona faagasolo mai le pepa a le Minisita foi lea o lo o taulamua i le polokalame lea, le Afioga ia Leota, e oto mai ai ia faiga faavae ma aiaiga e tapena ai le mea lea. I lou la taofi ma le faafesili mai, vagana lava ua maea ona faia i ai se faaiuga a le Kapeneta i le pepa a le Minisita i aiaiga e amata mai lava pe faafefea ona faatulaga ia le poloketi i totonu o le anofale o le Malo. Ia aua e i ai lava le itu a le Malo e tapena ai le mea lea. Ae faafefea foi ona tapena i le itu o le itumalo, o komiti, o ai e i ai, faafefea ona tofia ma mea uma faapena. Vagana ua taatia lelei le mea lena, ona maua ai lea o le tali i le mea lena e te saunoa mai ai. Faafetai lava. Tuliloa atu lava fesili a mea faamolemole. A o le tofiaina la o le Komiti, e tofi atu e le Malo pe tuu i le faitalia o le itumalo? E te le o faalogo mai i lau tali lea e fai atu. O lea e faagasolo mai ia le pepa a le Minisita e aiaia mai ai mea uma na. E oo mai la i le taimi lenei, o lea e le i taatia se faaiuga a le Kapeneta i luga o le pepa a le Minisita, o lea lava e aoao mai ia faamatalaga ma faaatoatoa mai, ia ona fofola loa lea o le polokalame i se tulaga e laugatasia ai ia itumalo uma. Fai mai Tuilaepa, ua outou faaaoga la outou miliona tala e faatosina ai i palota laiti. O le a sou finagalo? Ia, ua ou le iloa, o le mea lava ia o la e i totonu o le Tala o le Tupe. O la i totonu o le Tala o le Tupe le $5 miliona mo turisi. O la i totonu o le Tala o le Tupe 10 miliona mo pisinisi. Ia, ou te le iloa la pe o le a tau uma lava na mea o faatosina, po o mea o aiaiga e pei o le faavae lava lea e avatu e le tatou Malo fou, o le ave o le faamuamua mo tagata, ma ia lagolagoina o latou faamoemoe. Ia, atonu lava o upu foi lava faapolokiki i lenei taimi, taua lava o oli ma foli. Ae malie lona finagalo foi lea, a ua le faia e latou ia se $51 miliona a o i ai i le faigamalo, a o lea ua fai e le faatuatua.